Мынам операцие вал но, кулыны выписать тӥллям но, 2003 году вал операция но, татчы ӟулко уг возяськисько. Брангуртысь Анисия Орлова нуналлы быдэ черке лыктэ. Со татчы вуись мукет адямиос сямен ик песянайёслэн огназы кылем арлыдоослы юрт ӝутон пумысен малпанзылы шумпотӥз. Ляб тазалыко, огназ кылем мурт понна шунытэм верам котькудӥз кыл улыны мылкыд сётэ. Больницаын служить тӥськом, онкодиспансерын служить тӥськом. Ну, марым, молитваос лыдӟиськом, и висисьёс сьӧры утялтӥськом висисьёсты. Шӧдтӥсько тӥни, шумпотон на сюлмын, мар-а шуод, что кинлы ке но быгатӥськод юрттыны шуыса. Вот фасад, да. Да. Вот задняя часть, противопожарная лестница, вот. Юрт кык этажъем луоз, отын 20 арлыдоос улыны быгатозы. Вань ужъёсты ас кужыменызы лэсьтыны чаклало, лыдъязы ини, озьы дунтэмгес. Мы будем строить хозспособом. Ну, что это значит? То есть набрали какой-то материал без подрядчиков, потому что где подрядчик, там нужно конкретное финансирование. А хозспособом, это значит то, что есть, мы сделали, только единственное, что нужно, технадзор. Кулэ уж борды басьтӥськизы бере, ваньмыз пӧрмоз, юрттоз Матронушказы но. Озьы нимало татын Московской Матроналэсь мудорзэ. Солэн паймытӥсь, юрттыны быгатӥсь кужымез сярысь верало иконаын тросэн кельтэм кузьымъёс. Мынам Матронушкалы прямо со мыным живой адями кадь потэ. Потому что до того трос калыклы юрттэ, адямиос верало ук, ветлӥсьёс. И милемлы же тани иконостасмес лэсьтыны быдэсак юрттӥз Матронушка. Иконостасэз лэсьтон понна мудорез шаерысь черкъёстӥ нуллӥзы, озьы коньдон люканы быгатӥзы. Но туэ та вамышлэсь палэнскизы, табере асьсэлэн черксы вань. Быдэс толэзьзэ кык пол нуналаз татын Матроналы тау карон молебенъёс ортчозы. Бӧрысь ужалозы. Лэсьтӥськон ужъёс кутскемын ни. Ну, тани фундамент кистӥм. Алигес тани, али кынме тани. Кӧня ке улыса, сэре кутском цокользэ тырыны. Сэре адӟом дальше по финансам кызьыгес луоз. Туннэлы юртлэсь инъетсэ, цокользэ тырыны вань кирпичсэ басьтэмын ӧвӧл на. Нош ужез лымы усьытозь лэсьтоно вылэм, сюлмаськемзэс уг вато черкын. Но юрттыса кураськыны уг дырто, валасез сотэк но юрттоз. Лена Слесарева, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал.